la jeune Sicilienne. Voyageur attiré par les splendeurs de l'art, j'avais franchi le seuil d'une église célèbre et, marchant pas lent, je cherchais du regard les chefs-d'œuvre taillés dans le marbre funèbre. J'admirais les tombeaux, les lampes d'or massif qui brûlent nuit et jour devant le tabernacle. Leur discrète lueur m'avait rendu pensif, comme un croyant qui tremble à la voix d'un oracle. Qui n'a des souvenirs et ne devient rêveur au fond d'un sanctuaire aux piliers séculaires, qui ne sent s'éveiller quelque antique ferveur dans les temples remplis d'ombres crépusculaires. Je songeais qu'autrefois des milliers de mortels, pèlerins secourus de lointaines contrées, s'étaient agenouillés au pied de ces autels dont je considérais les parures sacrées. Et j'évoquais les jours où le peuple en émoi, naïvement séduit par une attrait mystique, aimait s'anéantir et proclamer sa foi dans les fleurs et l'encens de l'enceinte gothique. L'église était déserte, et le bruit de mes pas retentissait longtemps sur la dalle sonore. Je croyais m'avancer dans la nuit du trépas, et des morts profaner le sommeil incolore. Oh, non, non, me disais-je en ma sincérité, ce ne sont point les murs de cette église antique qui renferment pour moi la vie et la beauté. Ces autels ont perdu leur attrait poétique. Fuyons le morne aspect de ces tombeaux glacés, ces froids monuments, ces linceuls de pierre, où sont ensevelis des lustres trépassés, depuis longtemps réduits et tombés en poussière. Dans le marbre doré, laissons se reposer l'orgueilleux souvenir de ces grands personnages, et sous ces vastes nefs laissons s'éterniser le fantôme oublié des vieux pèlerinages. Comme j'allais sortir de cette obscurité et secouer ton joug aux funèbres analyses, un rayon de soleil illumina l'église, et tout sembla renaître à sa vive clarté. À l'angle d'un pilier, j'aperçus, recueillie, une jeune chrétienne, une vierge, une enfant, son chaste et franc regard, son maintien suppliant, sa grâce, sa candeur et sa mélancolie, me firent éprouver un doux contentement. Et mon pas, malgré moi, ralentit son allure. Je sentais que cette âme était naïve et pure, car rien n'avait terni ce front noble et charmant. Et je fus attendri. La beauté, la jeunesse, l'innocence du cœur rayonnant dans les yeux, sur le plus sombre rêve ont un prestige heureux, et font qu'à nos malheurs se mêle une allégresse. Pourquoi ton souvenir si candide et si pur en moi s'est-il gravé, jeune fille inconnue? Pourquoi, lorsqu'apparaît ton image ingénue, vois-je un point lumineux dans l'avenir obscur? Ambition du cœur, énigme caressante, pourquoi vous dressez-vous devant chaque mortel, comme un sphinx enchanteur, famélique et cruel? Et pourquoi chaque jour êtes-vous renaissante? Convoitise du rêve, ou désir frais éclos, pourquoi tourmentez-vous sans cesse notre vie? Et pourquoi si souvent notre âme inassouvie est-elle s'élancer vers des bonheurs nouveaux? Devant l'aube qui verse aux plaines sa rosée, j'abandonne à l'oubli les soleils révolus. Les avrils expirés ne me captivent plus, lorsqu'un autre printemps séduit ma pensée. Tout s'efface, tout meurt. Notre jour le plus beau n'apaise point, hélas, la soif qui nous dévore. Un désir plus ardent nous guette à chaque aurore, et nous gagnons ainsi le chemin du tombeau.
tandis que tu priais, jeune Sicilienne, agenouillée au pied des tabernacles d'or. J'admirais tes yeux noirs, ta main praticienne, ton sein fier et tremblant dans son pudique essor. Et tu me rappelais les filles de la Grèce, qui venaient autrefois avec naïveté interroger Vénus, indulgente déesse, et qui lui faisaient don de leur virginité. Enfant, que demandait ta craintive prière, pour qui formait des vœux ton cœur adolescent, et que te répondait la Madone de pierre, debout sur les autels du temple, éblouissant. L'amour, je le devine, en toi voulait éclore. Tu sentais sa blessure en secret t'envahir, et nul parmi les tiens ne le savait encore. Seul, tes yeux adorés auraient pu te trahir. L'amour, qui donc l'a fait surgir en tout ton être? Est-ce un beau cavalier que tu vois le matin, à travers les rideaux brodés de ta fenêtre, et qui passe au galop avec un air hautain? Est-ce un doux compagnon, un jeune homme timide, qui n'ose te parler quand il est près de toi? Est-ce un poète fier dont la strophe limpide et les tendres aveux ont causé ton émoi? Peut-être est-ce un héros entrevu dans un livre, un superbe tribun aux accents enflammés, un vengeur courageux qui se lève et délivre d'un joug pesant et dur les peuples opprimés. Quoi qu'il en soit, enfant, ta blessure est divine, puisque l'amour t'invite à son riant festin, puisque pour te guider son flambeau t'illumine. Mets ta main sur ton cœur et bénis ton destin. Le soleil disparut, une ombre sépulcrale remplaça tout à coup sa vivante clarté, et j'eus peur en voyant l'immense cathédrale retomber dans la nuit et dans l'obscurité.